Shvngbe kaq svng pà mvrá vdè pvlacè dvpvt nònggùn kùngà ílv́m dvpvt jø̀msìrì cv̄nshì nø nònggùn lushìlv́m wàe. Shvgøp Zaywà bok 5 to 9 ciq 11 ciq yv́ng kadø íe wani angmaq shø̀nkà taq kv́mv̄m daq we tiqkà gø màvl. Werì dùngnøt taq nø svngti gvyaqlv́m nøt dvchá zv́ngshìe. Angmaq pv̀nyúm nø vtv́ngshaq dvgv́m í nø angmaq pvlèí shvring rà lòng nø vhúng íe. Wedø ínìgø nà vdùng taq máshìrì shvngbe nø laq dvbù dvbù nøtní dvciqciq zaywà laq wa. Nàí werì svng ègàò rvtnø nà bø̀ng svng shúngshì rìí gø nà vdùng zaq svng wéshì laq lúnni. Dvzv́rrì lega 16 to 31 ciq kèní 32 ciq yv́ng angní lvngàí vkàngpè Yesu svng èkv́mnøng kvt nø nà nvng rvkøp gø̀nshaq lún daqí a lòe. Wekvt angníí ang nvng ang chø̀m taq vl rì shvngbe svng vkàngpè mòngkà shø̀nòe. Shvgøp Zaywà bok 145 tot 5 ciq kèní 10 ciq yv́ng brø̀mbrø̀m shor nø ngùl we nà pùngbà nvng nà dvdvm vtitlv́m bv̀nlì rì svng ngàí dv́ng dvdvmlv́m íe. Nà jùl we nònggùn bv̀nlì rì svng vsvngí shø̀n lúngòe. Ngàí gø nà ring we dvgùng vhv́ng vlún we svng dvshvnglv́m íe. Nà shvla nøt lúngpuq we kaq angmaqí dvdvm ringò nø nà døngmvn nøt dvng gø dvbù nøtní vhaqshì nø dvshvng lúngòe. Gvray nø shvngbe be svng nøt shvla nø ang dvsházā nøt rìí gø ang bv̀nlì rìí dv́ngte mvdv̀mø gǿmkéòe. Gvrayé, nà laqmù rìí dv́ngteí nà svng oqà wa longe. Nà shànshér rìí gø nà svng shvring shvtang longòe. Dini jø̀msìrì ètá lún yv́ng kèní pvlacè dvpvt nònggùn kùngà laq lúnnøng shvngbe kaq svng oqà.